Раҫҫейри паллӑ юрӑҫ Зара Шупашкарта гастрольте пулчӗ. Ыркӑмӑллӑх концерчӗ умӗн вӑл ачасен реабилитаци центрне ҫитсе курчӗ, тӗлпулу вӑхӑтӗнче хӑйӗн юррисене шӑрантарса пачӗ. Юрӑҫа реабилитаци центрӗ кирлӗ оборудованипе пуянни савӑнтарчӗ. Артистка пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл пулса курнӑ чылай учрежденире кун пек хатӗрсем ҫук. Зара центра ҫӳрекен ачасемпе калаҫрӗ, вӗсен пултарулӑхӗпе паллашрӗ. Это дети не с ограниченными возможностями. Ку ачасем сусӑр мар, вӗсем ӑста та мал ӗмӗтлӗ. Ҫакна вӗсем паян кӑтартса пачӗҫ те. Тӗлӗнмелле ачасем. Вӗсен энергетикипе аури ырӑ та ҫутӑ. Ку тӗнчене вӗсем пире телейлӗрех тума килнӗ, ман шутпа. Ман сад питӗ килӗшрӗ, лайӑх, чипер, хаваслӑ. Концерта эп паян каятӑп. Тӗлпулу хыҫҫӑн Зара куракансене ыркӑмӑллӑх концерчӗпе Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче савӑнтарчӗ. Пултарулӑхне кӑмӑллакансене «Чун» ятлӑ ҫӗнӗ программипе паллаштарчӗ. Курма килнисем Зара репертуарӗнчи романспа, халӑх тата эстрада юррисене итлесе киленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Павел Иритков.